E gobierno actual nos tabata tin algun intercambio cune y pero no no a bay sina leu. Ultimo temponan e minister encarga cu medio ambiente no a duna Stichting Parkietenbos mucho atencion y e habitantenan. Nos a colecciona casi 3000 firma y nos tabata tin peticionnan na e gobierno y e minister concerni, pero mi no por bisa hopi eynan nos no a logra mucho. So e bario ketu bai ta den un estado di sufrimiento di hala rosea di aire limpi cu nos ya a bai over awo na atende cu e proximo gobierno. Esaki no obstante cu señor Cruz tabata hopi cerca di gabinete Wever Croes, esaki no a yuda? Mi no ta comprende bo pregunta, cu ami tabata hopi cerca di gabinete Wever Croes. E acceso aki no a yuda ero? No, laat mi bisa wak, ami ta traha pa un compania cu ta traha cu tur gobierno. Nos ta cerca cu tur gobierno y nos ta atende cu proyectonan, pero tin e proyectonan en si no tin ke ber cu otro. Es decir cu si nos ta atende cu un proyecto cu e gobierno actual, no nifica cu na un otro ministerio nos por exigi acceso of haya atencion. Mi ta respeta integridad di kada relashon di trabou hopi i mi ta laga kada kos pa loke e ta. I esaki ta un relashon nobo ku un gobièrnu nobo ku ta bai sinta i nos ta spera ku akinan e relashon nobo aki por produsí pa e bario i pa e abitantenan.